omurubiryo Ense y'obonchoreria rega ase enseto ya Kenya kera rituko rya Jumanne na Ijumaa guchakire chinsenye chamambia ime ya Ndizi TV Ense y'obonchoreria. Mbia mana sana mwancho muliyebeta seni kia Ndizi TV nebira binde na indengo kwaligania ase omurubiryo Ense y'obonchoreria elinde togendera kwemanya amange na ryagende tokolekana ase sector y'obonchoreria nimeto mutinyi ni goro murere kabisa ekero kiri kitalikinye mutinyi ukane omwaka oyiga bwikiri bubere 2023 Letria ne Fridah Kerubo asinsemo chiche mitandao na bako tunyara wetra sensemeri ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital na boiga sensemeri ya YouTube na bako tunyara wetra Ndizi TV News asensemo ya website na bako tunyara wetra www.ndizitv.or.ke Mwanchumuli na bako sangana nchekerengeli kiao wetra sena mbeyiri gabase screen yago omanyenga yoko buwati omorobeli koruna boiga kera watalire asichichiro nara yali ogendete koeneki aberika gwonchoreria ase sector y'obonchoreria gusimbindo kibiri oroche byabere bikomenta amaguri mbiri bibiri byabere bikogwa amaguri omwanchumuli esanga na inche ilinde twemanye ase obwamo kono mwanchumuli eria litukolia lero na mange ngwaliganirete asomorobiriga asitogo chikoligeria na kibona asense ya Kenya West Kampuni ime ya Kenya achiko chugwakanira account ya Twitter ekero Elon Musk abetega ko ene kibene nga account ya Twitter ni chikoba kegwakanirwa chipesa gete kya kero mutinyi go mwanchumuli enaro ntete kumanya kwendo mwanchumuli gereria wana igobo toere rwabere bokoirana Tertoro chinga chinsemo ani ko bagendete akogo kerobo toereru anene mono ase balia obonchele bwabwa betebo gosiekwa akobwatikana no korubikana kukwabere go kwene kigwa ase chinsemo chia Kenya anene mono kerikuliria ase omuchulio Nairobi Winte bingene mbia betebi gosalika kero kuriyelia no nyane sector y'obasombi ya beta affected chiduka nchiroro cha beta chigosikwa chichiro kero chinga kichiri cyokorobikana igabonchoreria bange mbaba bakorera Ense chiwiki bere kubwatika no korobikana koiga kwa betego kweneki gwa korende naro cha county ya Nakuru bonchoreria mbabete bakogoka kero obotoireru bwa beta bokoba kero baenegetinga obonchoreria bwabo mbachiko kolekana ase enchira endonge Hekiagera nonya na bonchoria konyara babire bagutwara uboba sana nabinga ngakelie chikura kero chikura cyale gwako konyara nga bonchore babwato uboba nga amachibwa taratangazo ningikera chikoba ubonchore bwara chigo siku chisegi chirasoke igo aina aragendete kwene kigwa ase sector y'ubonchore bona bonchorire batwalira mogoka actually bangire gokora ubonchorire bwabo kero yo munagendete gwesogia ase okogendera no bonchoreria bwaye kondo mwanchu muligereria kero kuligereria ngakonyara batwalire obwoba ngachigali no chigali chichari kurukura sensemo ya Nakuru gochi umucho Nairobi ebabwato obwoba sana ngechira rutwa mageno nyara chigwate kanoro saibu na uchumi ya Kenya kongete igo bakarate batia barahira chibeke ensemo balibwato boncheri waseli bwate chiduka ime mucho Nairobi bakaba kora sieke katoro chengano ni supermarket diri abantu bali korobikana ngo so bali babuguri ebintu igo abantu bagatwara obo basana kulende bono igani igo botoerero bole igo kero yo mona agendete gukora uboncherere bwabo kendo monchi murire nabo kumanya so kubati umurubiri koruna bayigo ase sector y'uboncherere nare yuriye oroche agendete kwenike kora se chire ya daraja 2 ritkuri igo rumetendo metene chire ya daraja 2 abantu abange mbabete bagwesoke bali bomena bali bechinyanya bali bomochere baba simba gendete ko ni ubuye saimu nembure gendete gotwa abantu bagendere gosimika kabisa igo manchu murigereria twarode chi county morobili bwe serikali bokoreta ubuyo elinda abantu bagendere gosimika nigo agenderete kigima sabantu bagendete gwesokia sobonge babalimbi bali bwate obulimi bagendete gukora uburimi besokire benyore irubuye inyora muraibwe Ense ni gagendete kubikemero bili abena soko ene kinga endagera mutukabo sio nechigo soke nyinge kegima senginchunga
tabiri togotwara umuchando bw'enchara ase chinsemo tabiri tokorora umurakera andi twamanyanga chinsemo nchirororo embure tanya gutu igo abona iga chinsemo chichimbura ya tule nigo muraibwensa bagakoyeria ligoriri oboye nsekegima saini metoro gongorwa usiba ngere kuburugere bituma actually bali basimigete mapema igo endagira bono neche soka se obonge kertoro chinge bituma actually bituma bono iga 200 omotolero bikire nonyene biasi sai 200 omotolero iye bintu nga mbigendete kokonga igorigoriri obosi na barobo metendera bali kugwa na bali tigarite gari sukari nero teramenda na bitigaritari na ikirereti yabwe sukari esabuni na igote sabuni by the way kumotoyomo yakire 260 hakondo mwanchi muri twaro yorogongorwa usiba gweto masana senge nchonga ani gabasipati abagendete kwibika sibyombe kolende bagwetoma rinde benyorere ngeli yabo yakira lituko nincho kumanya mange ngakibagendete gwetoma ase orogongo rwa Gusii kono mwanchi umurigereria totaragendare antete nkumanyie ngakibono account ya Twitter naki chikampuni aime ya Kenya chigo chigwakanira yakero kurigeria nga chikampani aime ya Kenya na baigo state agencies pone chigo chigwakanira chiribu emyemo 32 chimisano ne 20 kera omotienyi sebali bwate Twitter accounts kiro motenyi Kenya companies na baigo state agencies na bago chigwakanira chibese chyo kolende mete umuroberi tali ngambo no chaka nigo bete ko gosioli wabe no mutinyo gatatu chitalike 23 no monyene company ya Twitter oyo manyikante nga Elon Musk na babete bagosioli umuroberi yo na baigo oberi ko gwanchira no asekero kurigereria nga Twitter bona iga ya set new regulations ase baliba ase chikampuni Kenyan companies na state agencies bachi wakanira 132,520 kera umotienyi ndobwate na arochi wizara bagutumika Twitter accounts abaigo na government agencies nabarumbo bwate fee abo bachi wakanira account chabo kyakira omotienyi ba verify account yabo asibago chugwakanira 6,626 kero omotienyi igo abantu bali bagendete gutumika Twitter accounts igo echinachio new rules gose chibesa chinya asibago chugwakanira kera omotienyi wachi account icho chigo chiko include bari chi CEO chi company chi director staff na subsidiaries igo umanchi muri yakonya kwemanyira nga asense meri ya Twitter bono iga chibese icho na chigo chigwakanira ate basense meri ya Kenyan companies na boigo state agencies bagwakana 132,520 na boigo asense meri chi ministries of chi wizara na boigo government agencies na baraboni go bachigwakana 6,626 toske moto ase Ense mo yende manchi bali twararenga abasaya bange asense ichi ya Kenya mbabu ya timirimo nonya serikali yabirige kubike merubeli menge koine kinga abasaya na barabon kwerwanira bale na konyora engeli yabo yakera lituko obotukinigo bworo kiringa abange wikira bono iga ani igo bagenderete comment kana bali batabwati emirimo karo kurigereria nga enamba bono iga nigo yamentekanire asense mo yabasaya tugukwanira kuika 2.97 million ine quarter ya December by the way tugukwanira bono iga akero kurigereria nga akero botukiba biri bakorekana nga after elections mwakoli weto bacholi bwa beto bokorekana nigo percentage ya bereke gukina oika 2.94%. Kero kurigereria in September last year nigo yarenge 2.89 million. Bono iga ikire 2.97 million. Abantu abange botukibwa beto bokorekana na KNBS Kenya National Bureau of Statistics gukira bono iga abasaya abange mbagendete guchandika iskogali akorende kero kurigereria miaka kili abasaya abange batabwati imirimo nande nkerengo kikeri category kili abasaya batabwati imirimo kero kurigereria kuri miaka 20 years to 29 abana babasaya bachandikete kabisa akero kurigereria nga wetania half of them
ase bali to kwanera 2.97 million okonyara half of them okonyara 1.54 million babu ati mirimo abale miaka kurwa 20 to 29 years and okurigeria abampali babeire bagukule school form 4 nabigo mbaroro ba graduate kurwa sechi college abale no basemelia bakwenyorera certificate kabo ngosoka bali gegesko ababe bakonyora emirimo igo no nyabasaye bagendete gwituma isko gaiga kweligeria ngeli yawe yakera lituko obotukinigo bworo kiringa nigo gwikira bono iga 2.97 million yabasaye batabwati emirimo umonchi muri gendera gusangana intwe imeyumurubiri ubwensi oboncherira stagendete gukumanya anare yagendete gukorekana kero kurigeria se orobot ro barogosoki gwa bwangoiga kubwatikana no mugavana wa Central Bank of Kenya Patrick Njoroge niga betega kwenekinga era gukorengana n'ikisabi cya betega kubika niga betega kwenekinga agwiko mwaka o 2023 uchumi ya Kenya na bokonyoranga yaikindire oika 5.8% lakini kero kurigeria ebintu bono iga nigo byabere bigwoncherere inyora litanga ni babegete target ya 6.1% kulinde na inde yabetege ko reduce oika 5.8% kero ko compare ase omwaka o 2022 nigo yalinge 5.6% kero compare 2021 nigo yalinge 7.5% igo gwikira bone gebintu nigo bigendete gwoncherere umwanchi muligereria asanga nenche ekerengelikia au wetira sina miga bwese screen yago umanyinga yoko bwati umurubiri kurwa se sector yo bonchereria nara yagendete kokorekana umwanchi muligereria ekarato gendete kwimanya amanke imiyo murubiri gasichinse mochi mitandao asensema ya Facebook na bagatunyara gwetira Ndizi TV News Digital na bagasensemeri ya YouTube na bagatunyara gwetira Ndizi TV News umwanchi muligereria soro gongorwa Gusii tobere tokorora abasubati abange babere bagwesokia na gosoa ase byombe ebimba actually ne byengencho okonyaranga abasubati basangiriri komi babikiramo baenda basangeri abaena na gune merry go round baenda basangeri banyora bagoreranire ebinto akolinde kyombe ngeroro kyaberike gwesokia bene agekurukunga hope for tomorrow ekyombe kyabeire kegokonya basubati abange ase okonyoranga omwanchi mulikero gwatarire gukia ase chirekero gochikugura ebinto byabo ankonyorore nga chiswenta nchirororo chire oversize chiswente ekyo omwanchi muligereria nkonyorore nga bali bakoigora omozigo libabwate nkonyorore nga batugutire abange nkonyorore nga togochikora buna chidasta batinyiri chinyumba bandi mwalera chisesi cyararira kurenda basubati abasekyombe ya hope of tomorrow for tomorrow nigo bayimukire getambukero chiswenta kirikire oversize bakwenda bachibutora buya bachisona baroshyanga cyabana iki kikoreta liberera actually bune mbuleyere kwanza giga sorogongorwa Gusii abana bali binywero mete bago cyandika sana sayumete no sibicyango anekere nkiri ku maraise kolende barabo nigo bayimukire getambukero nabago gucyaka bacina cyabachirosibuya at least cyisana abana bake naenda actually kero kurireria ngali guririabo ilire Ense kegima igo yangate yakwenda west ya sebarabo kolende nigo babekaniramo abasubati abange kabisa kurwa chinsemo kurwa sorogongorwa Gusii bachiramo bagusona cyange cyo nabigo baoni linde kwenyerera engere yabo yakira lito kwendo mwanchi muligeria kero kurigeria boigo konyorere nga amatoke ngosimeka tole sorogongorwa Gusii romanyekante buna sogo simeka asama amatoke ankonyorore nga kero gwatule litoke pengino chikoyeka gose ochikotobi konyorore ngo mogombo no rogotikara basubati abuniko bachirine kerengere likiya ase bakurusio mogombo uri banikira amasabali gosama gomali gakuoma barosi bikabo actually kana batalite bakaba bagosangana nje tabakosone bikabo gite when you look at the bikabo ebyo nigo bire very smart lande kere mbule go biri gweti machi go chime yone bikabo ebiya sana iga basubati abuna inde bono nigo babikaniramo bagosonere bikabo wetra magoko bako make sure nga amagoma ali ya umire kabisa basona ebikabo waigo nigo babete bakwene kinga baisa konyoro bokonyi baisa konyoro gosirwa mbabe bakorosi pampas osibitamba byo bochino kine idea chigendete gocha kurosa basubati bekyombegia
hope for tomorrow. Manchu murigeria tukuminga ayana manganane atari manganane yango tusange na barabo elinde oigwe na barabo asensemo yabo na kibakoerera ngikegeta bagachake kiombe kiga ngibabere bagokora chi project chinyinge babere bagokora okira bona igase baikire ase bakorosi bikabwebi na baigwa komita chiangecho. Nincho monya Kerubo weke umbekeiga SCBA kurukwa hope for tomorrow no tulega iga Kisii kurende gatukabete kere sub county iga Kisii hope for tomorrow gatuanye chage to mwaka 2021 na litu abete registered lakini kurwa gumage ganko kora tu arenge bintu buna merry go round table banking ya arenge bune keombe tu kuna biombe binde byose lakini tugacha tukanyoranga amagani ansire ko bamange ayabanya keombe ese bono iga chi project nchirororo tubwate tugendererati echimo chiabo ni goroyo bosoni wechianga tokwenda tuagura mitumba ichichire oversize tuacha tuachike tuarosia chianga chisaine abana bakemba kana n'abantu abanene na nabo tuguchione buya tuanyore Fridah egera abanyakeombe bekonyera one project tuacha tugachaki bono iga neje iga muroche togenderete korosi igoro jo gutumeka ritoke rieto ekero tuigweta mang'ana ya iga environment na into tukaranga tiga tukarengereri na kinga kitogokora ritoke ebintu binde gutumeka bire alafu ibinde biabe waste tukanyoro mogombo ko be waste tukarora ng'aki tokonyokora egero tumeke orosi egente ikija ikintu kiratorentere no ni tuengeria nande omoerio yekero giakurire gutumeka kia pe kumugondo kia bobuoyo na kie kemorocherete ebikabu ebiga biraiga ebiga birosiri kuruga somo gombo bugomiri amagombo yo iga no nyamo mnyorochore iga oyo igo buruka ino yo bweke sukari kirigie ke Gusii tanke sukari yeke tissue culture kirigie ke Gusii na kie kemoroche kere very strong iga na aya mamomo aya na yeri toke rigitoria kawaida matoka yaga tokolie lakini bono treatment yaje gerenge kera magoma umire kabisa abeire bu kabisa umire na litogo ichatua nyarusia chinseme chichia ye chiaime tuachirusi kabisa alafu giatigare kege kom ekibono na kitogo korera weaving kuna murocho yo iga atemire ko weave no ene bikege ka uneke no gia chakireta kia korera weaving ekero kia erire togo ge clean tuamanya nande ko tuage ke trim buya tuage bas tuage korera binding tuage bwatani kia soki ke kabu kenga neki kose table mat kose ke kabu muundo nde bwenzi tuarosi after bia beiriga ekero kia beire tuamanya gwake vanish atokonyaka egere yake meki kia ba strong embura netwa machita agoso agochima nande bono ge komenya matuka amange Samarita ni hankuru kazi bimonari. Igonde pressure na sikinge ya hope for tomorrow. Niko togo kole tibinde bingi. Mangana igabu idimu kala ko.
amangana y'ekianga ngikora tore kwenda twabura kugaragaza cyangwa ikiba kina iswete kiba kina twakituri mu cyaba cyanga cyenge bunekira muri cy'ibirobero cyisa n'abana nande kiroberi wo cyaponya abana seribera bakana bana abana ngo mu bayitora mu nekiba cy'ekisuku twakira stimfo umubiri wa ndobike pati alafu umwana n'abakobeka alafu nande sometimes sinkwege litora abantu nabandi bari interested no gusoma bamanye bunanga kibagusona at least kero umuntu amanyire gusona nabakwendo anakitegemea ubora nani charani wanabakwiki gusona cy'umuntu ponya wakara nane repair at the end of the day also anasiri 100 nyuma igomba gutagenda Bekega yakonyira abantu abangi buna bono ko nyarure abantu buna patali yani kujya ikaso buna batari kanyara umuntu nabaguta kera tuvuga dikendi byose nabotoko mwegeri free of charge kera akori at least umuntu nyora nabo aranyora no anyatavuga tinjira aranyora cyarana nabamwana n'umuntu amurike nabako nakumusonera marabo bose siakonyira abantu abange at least umuntu uri kari ko kikora arangara kwanyora nyore besa aho soanera nyomba Samura ngurukuru wa South ngurukuru wa se Ogeche nabone ngere birungo ibo nincho muchaki wekiyombeke yake aho futumoro eto chita kurigereria una abantu baitu bacandikete twatagwa kigasi tokaratiga to nyara guchaka ibi project awa ikira nyara ko konya abana baitu mbabasa gusirira namuna abana babasaye basiriri ime ya maruime tokonya nonya n'abangina bari bakwenga amarwa tokarengereria tugachamo n'aba banyuto tokaranga kitogo tukora tokonya abantu abayiga ege tugachaka project yo gutugi gwechinjoke tukaratiga tonyora abangina abayiga tubachakire bunane musyo byombe bachichamo egerekero tuabarusiri asokwenga kuria Disituwai project ibare iranyara ko bagendereria naba muraba igana baro tukaba tubarusi ko basama ruime nabaruto nyara ko bae project ibe banyare ko tugachichi njoke yeba keep busy nakuruga ubuna twaje tamo twana kanyara ko konya kondo wensi nibo ko konya goko kurase mibuko yeito into abanyene bona tuwachakire binte byo project yebyo ntubwate nyari bari masaba ndubwate tugari yantorago nyamagesa twabekire project yero ndikare tukubike yende Ogeche twabekire yende birungo bwari asako kubirombe ntubwate yende kegati ntubwate yende ko South mugirango maatu kukyagware ntubwate yende kukya ensema ya marani maate gaiga na wow ekerende kite kerene kerina ki tumiki abantu baitu banyare kwetitegemea wao wenyewe baba sababu kuiba baba soko menya kusirira sama rume lakini tubakonye egere banyare ko kurwase ibikoro biribire bibe ebache bocha se bikora bibibiga watitegemea wao wenyewe na soko kora ayirende ntukane tito nyoro gokonywa ikyara niko toko kubusi mibuko yeto twakorera ibintu ebyo twari konyoro gokonyo kuruhando urundo uranyara gotokonya egere tunyare kwendeleza imuru cyo tukabete angeki n'ukindimo egere tunyare ko kwendeleza ci project y'icyo namo n'iki kindi tuwamente bonere cy'ibikabu n'iki cyanga ikorende ntogende rete tukusabanya sa tokonye egere mono naende mono gakonya abantu baitu so that they can become self-reliant.
Ese ekiumbeke gitu nonya tuchageti chi project ichi nyingi bado ntubwate changamoto amang'ana na mange tubwate kuna bono mwaicha iga muroche nonya ni chichararani twara chitumekira matuko group members ba volunteerte ande muroche iroke sogosona totebe bikabwe bigekera tukubikorera binding ebitagete chisindani chire strong itagete chichararani chire ne chingu na ande bono buna members bara bange mpaka ne irikire member at least yonyora echararani ne sense mo yebintu binde ntuka ne trainings chinyinge egera tonyare ko decorate ebintu bune bige bikabo bibe decorated trainings mono egera abantu baitu bamanya no financial trainings no ni guru yo ko manage chibesa iguru ye biasara esenge nche binte bya moeri yo yebikukorera byao nigo egera byalenta engeria no eno kuri chichiro go ikatorosie gentekiya negento bune ikikiemetana emetana ne chibesa kuna bono twaroche tuchaki metana tutumeke metana nero ikurukwa landstrot nero the latest landstrot rigere miya okwa harvest yebinte bingetali oboke buoka at the moment no boke buoka toko harvest which is not oboke na nabubo bwate the least boko fetch the least price ese echiro iko bono toko sabanga toise konyora funders go se donors abantu batokonye no ene county government yetu na abantu bande egere at least tonyore ebinte biga kuna bone kera bangina ba beire rehabilitated korwe so gotiga koni amarwa na kwenga iko batagete bakorerwe chi trainings bunechia beekeeping na ande bakorerwe chi trainings buna bago chi manage na basa bonsi batagete na ande kera bale se training ese ngenyo na abantu abanene koikato teme kororanga egere mbaba affected ese chinka chiabo abana babo bagendere somo egere na ande mbaira nilirara esamarwa so ebinte biga ntokaneti donors ntokaneti funders batokonye egere tonyore bifana murigere ligaige workshop yeito nenge una rero bantu budget bonsi egere budget bonsi pino ene mbego toerera nyumba ige so we need abantu batokonye no ene county government yeito etonde denteri no enase egere twagache tonyo twagacha sagale tutwale chi machine no ene bintu bine bia bire west kuna bono rocho ya kwaro raiga ebina bobi kutumeka korosi no pampers pampers no sanitary towels na ande bi na bobi korosi go bia bachitukia echiga baswati bakumina so if we could get machines tonyora abantu bago donate towards DCBO na botwalenge abantu baitu no bare ngokoni iro nerororo eje binte biga na ande nyingi bono kutatiga bire slow production nero bono tosinyire ngana kitogo cha produce asinge nchombita keire no dryers ama komana ta keira gacheru dryer esa kuomera agera tuarosi bwango tutware mechi machine echire nero for example tuanyora tuabeke binte biga online tukabibeke se social media tukanyora umuntu yo mo corresponding na atagete binge sana na atagete modifications tutume kama goma asinge ncho most countries in the world jangaire ko ban ogotumeka chi plastic akaroranye binte biga bikobe bise ko modified birosi kotumeka ebinto materials chire environmental friendly ige chiro nero no embono igakiregesa bani nambale baichaiga nabo bataka mpaka kugura and they are very beautiful echirero nero yeah.
Kama mwancho mulia wetaseni kia Ndizi TV au na baba subati korwa sekiombegea Hope for Tomorrow abagendete gwituma na baigo gutumika into bitweta na inebu na bono amatoke na baigo amagoma ase okorosia ebikabu kurende nigo baganire oboko nyibabe bagosirwa kiagera mbabwate ebirengereri biya asibaganitie gochikorosia ebinto Ono mwanchi mulia togoska ase oboncheria se sekta y'oboncheria sense mende nigo obotukibwa berbo gokorekana wetera sekyombegia KNBS asibabere bakwenekinga nigo aboncheria ba prefer gotumeka railway wase SGR ase ogo transport emezigo yabo kurwa sense meyemo gochie asense mo yende anonya obokoreri which ports abo betaboko irene wa sense Meria Mombasa akolinde nigo Chicago kigendete kurusia mezigo kurwa sense Meria Mombasa goika Nairobi asikia berike kwana kigwanga nigo bokoreri bwa beiro bya sana asibabere bakomenta obotumeki bwa SGR kurwa 5.41 million metric tons iyo yaliko tumekwa ase umwaka w'ikirubere 2024 goika 10 milioni isano nemo nukta enoti neyemo ase omwakoria oeta kolendo mwanchi muligereria obokoreria ubone gubwarokanire kuba obuya kegima ase chibesti nyingi chabere chiko soa ase serikali akagera batanga goiko mwakori oeta nigo 12.7 billion chabete chiko soa ase ya serikali asinonya na boba begete emerobiri yokone kinga komenta baro bokoreri guchechinsemo cyo gutumika train gose SGR ase obokoreri bwabo asibabere bakone kinga chibesti goso agwetera ebango kero kurigereria omwaka o 2021 1.99 million china chibesti abete chigo tumika ase semeli na kero kurigereria omwaka o 2022 goso mwaka olieteta 2.39 million na chibesia bete chigoswa ase obokoreri bwe serikali gosia sense moya serikali gwetera ebango eyabeteke gwakana gwetera obotumiki bwa SGR igo obokoreri bombo gendete kugarirwa ase nyinchu babere bakane kinga abantu abange nigo bagutumika SGR tali mezigo yoka kero kuriyeria nga aniga abantu abange no squeeze babengere gutumika barabwa banyene kero batabanga chibas squeeze chire slow njiriko ba available lakini train na bogo book train yago at 9 na exactly 9 no ere gabo echire more reliable echire more affordable and nchibwate speed actually talinga chibasi chikwenda ngora para na bera abetecha na bereke mangana na mange chibwate kolende abantu abange usabonchire abange bangere go prefer chi train gose obotumeki bwa SGR Omanchi muliye naragandete gukorikana asense meli kolende nchuko komanyanga ngaki eshiringi ya Kenya gendete koera chinguru na kiya mentre lideni hoikabono igali deni lya berekiri goikanga lekire ngachi billion chimi 75.5 nemo kondo manchi muri totaraika sense meyo ntakite torasoa aso mutimo komokeigo tukuirana ninchuko komanya igoro yekyombe kema na kekyo babere bakobeka namo na boigo bakoreri bwabo na kibwa beire haninki paganitie gosiro na barabo bachake kwegendereri umanchi muri tobasauska tobasakanyegera kuirana ndaseke keke Kerubo sio ilinde tosange amange Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi aye n'umugendia bw'ipikipiki na nigutegete amaguta y'ishiringi chibwibere abosa ase offer iguchikwera kitariki 30 neyemo cyumutenyo gatatu kurwa si company ya Car and General bono ika ase company ye ibwatu bumanyi ubunge asamangana y'ipikipiki kigari nebyuma byabo ibyo twaro kwigena asibire yetaneri muriuka rigucha sibirengero byabo Car and General abanigo bakodia
chipikipiki cha TVS chituktu lawn mowers icho chikubuturo bunyansi jigenereta chigutumikaze chiabisi na buigwase chinyagitari nechi spare parts chabo boigo mpabwate chitairi chichipikipiki nechigali chi oil chokorere service mpabwate garage yokobarira chigari n'abarosia bari n'ubumanyi bunene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuk-tuk na boigo chitail cha MRF onde bwensi wadana abatambe abakonyara services cheito ipikipiki chituk-tuk echiko techi spares abakonyara kwabakonyara seli liya raisi eliye discounted and onse zikitawo nechiga kere pikipiki yokogora nigegocha nechi helmet ibere chi reflector vest ibere a license holder yemo ya insurance a toolkit yemo ni warrant y'umwaka yomo nigobari ni y'umucukisi ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii sotik gusoba kiresime ase namba enotisano na ibere isato enotisano na ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano na ibere kianda isano no ibere isano no isato isano na ibere isano no isato car in general power for better living. Twaichanire koralia hugukwa kumugaka John Simba Onchiri korwa Nyansionko Isikimu nigari mwana o Jonathan Onchiri Nyamato nomongina Esther Muraha nomugaka o Papecho Nyakirario nise Grace Otebo korwa Matibo Margaret Arama korwa Kineni Isabella Onyambu korwa Keumbu Veronica Nyaboke, Hezbon na Wilda kurwa USA, Kennedy na Martha Nyagosira Wila kurwa Nairobi, Ruth Sausi kurwa Nyaikuru, Gladys Openda kurwa Nakuru, Wycliffe na Rachel kurwa Canada, Jared na Doris kurwa Magina, Rifat na Evelyn kurwa Nairobi, Clifford na Sarah kurwa Canada, na Conrad na Sitinika kurwa USA. Mumro mwabo Jerusha Nyagosira Tora, Mary, Sara, Martha, Nyamato, Ateka, Kalen na Kombo. Nkorera ya Miriam, Ondara, Okongo, Osano, Nyatundo, Nabande. Niganyomete kurwa bwomugaka Jona nomongina Marium Gikara kurwa Motagara. Igaro moko guchiase Morangi Osugo abwobonsi bari Nyagosira Penina Bathsheba Nyagosira Aska Christopher Nyangau Mwebi Momanye Okeyo Nyabando Oyole Nyagosira Nigaro moigwa guchia Asonsongo Nabande Isemoke Rail Josephine Cecilia Beatrice Onchiri Vinik Nabande Bamwabo Nyambariga Onsongo Nyagosira Isaac Simba Omweri Suleiman Kiriago Nabande Sokoro ya Morara Ateka Kerubo Kevin Lulu Anyona Winnie Quentin Naomi Brian Rodney Sydney Virginia John Janzith Amira Nabande Nigari Sokororia Gochiase Dorin Juliet Nabande Omoberoye nigurarusugwa senkendu yenye gitari ya hema chitariki isanonemo chomutinyukane yorabeli tukuli Alamisi na koenigwa litukuli Ijuma chitariki isano na ibere ahali ya sekenyoro ikia Taifa Village Nyansiongo Farm asebali bonsi banyolere no wakwa kubwatekana no gusirelirwa n'uyu mwabo nigo twarure enkora yeito enyagitari ya World Fit Health Center iye gutoka imijuma chokisi nigekorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tuna abanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntuto make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa ase laboratory nutrition services nutritional assessment weight management
sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So na kito karo montaji to bisi to make sure nga to mwa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe. Ito gutumia amarioga kawaida, ito gutana conventional medicine, tuatumia mariogo akurua sendagira, munabono vitamins ama fatty acids, na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine. No tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and in Tubuate branch mu Eldoret enyomba ya Kogo Plaza first floor room 2 and in Tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Omurigiria bu television ya chinga kichiri kwa veri kukanya buno niko chekiranire egete nikiyo nambeye mu GTV ya Ndizi TV niko kirinjira kuchasuri roadshow yoko nigeria riro bari Gusii nigirahire nigo turaikasuri iyo tokoma nyiguru jimero birijeito abaraye ba Ndizi TV nabo igumerane n'ababuatani baito bubunchoria tutari kweba abanyangero baito iyo twese musikigima chitarikie merongibire neisanonemo chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwesemo ya nyakoe togindi marani Miruka Nyamira Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja moja tukorere kapito irandabout yumuchukisi neri tukori kubwatia chitarikie merongibire neisanonibire nigo turachakire ime yumuchukisi esemo ya daraja mbili Suneka Minyinkwa Itumbe Ogembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Numwerioye tukurimi yumuchubuzungo esokie amatuka yabere wemanye wegokie nagusangana Ndizi TV ubwensu bw'umugusi ine ayeno monya buchianga chia mitumba chirie chia bana na boiga banta banene na nigo tagitego chinyora gika kiange bono mama tefi mitumba bells niga gokere irie sabari entambe na kogochiretera goika gesieri na munwa kuna bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what chi men cotton pants t-shirt socks jabol tubwate mezigo ya Canada ni mesigo ende ya China different types utariri imiyumu chokisi asenyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo amuno namba ibire naboigo enyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja mbili akesi mibono na kubeke oda yao kwa advice story customer cheito on which bill baguchaka na barobu especially abageni bali baguchochaka biashara ko tomatole mezigo na yango chi Narok Kisumu Eldoret Migori Awendo tubwate customers from all those sides. Mama Tefi mitumba bells enyorere chianga chia mitumba asiri guriense na boigo asigi kakiange Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Biyake jima umwancho muri bitasenikia Ndizi TV na ndengo kwaligania asense mwe ya kabere chinga kitogenda gusanga imeyo mu rubiri obwense yo boncherya asengenda gukomanya aliagenda gukorekana ase sector iyo boncherya ko nastinse mo chicha Facebook ase Ndizi TV News Digital nindoche msani onjus no alemeyo mu rubiri Teresa kimutawatanga abwakire Fridah porwa chinse mo chicha moranga no taramo abwakire biyasana Teresa
ke muntu nabo igo timo text agotanga good morning to you nabo igo Beatrice osora agotanga good morning to you Beatrice nabo igo emusurenge aneratanga bwakire biya sana mbyamona sana sibali magendete kubwatia omurobeli obwense oboncheria bono mambia kondo manchi muri kanyandara saso mutima kumukigo nakomanya ninchi gukomanya ngaki shiringi ya Kenya bone gendete kwera chinguru abirege commentary deni by 350.6 billion igoro akero kurigeria akero umwaka ole kwera umwaka ulioita December ni gukonya deni ryaberigo ikao 9.17 trillion akero kurigeria 4.7 trillion nigo yarenge guseyere kerengo ya 51.2% nigo byarenge external debt amadini alikoro astinse chiria cheisiko ekero kurigeria chibese chigabono chiabeire chikoira nanse guse chiringi ya Kenya yabeire gekoba gekoira nanse aligoriria erire chinguru kero kurigereria by January umwaka obuno uri gochaka nigo dollar yabete denominated ucha sich loans nigo yabete kewika 3.19 trillion kero kurigereria kine kerengo gia 68.06%. Kero kurigereria sensemeri in euro nigo konyara ikire 19.7%, yuere 928.9 billion. Akaro kuriria sichinsemo chichia Chinese yen. Eyo yaringe 252.9 billion, yuere 5.38%. Akaro kuriria sensemeri ya Japanese yen yaringe 4.22%, yuere 198.38 billion. Akaro kuriria go ikabona iga serikali ya Kenya nigera chigutumika chibesa chinyinge kugure dola so wakana lideni liribwate kero kuriria botu kibobete boko korekana nigo bworo getinge shiringi ya Kenya yabirige kuira na value yaye yabirige kuira na seka bisa kero kuriria sense moye dola yabirige kuira na goika 7.37%, asense meri ya euro nigere 9.6%, nabaiga asense meri ya yuan nigere 7.2%, nabaiga asense meri ya yen nigere 4.2%. Igo aina ramo nchiria agente kokorekana chinga kishiringi ya Kenya agendete ko lose a value ya serikali ya Kenya nigera chutumika chibesa chinyinge wakana amadeni aliyebwate kurwa chinse chiri cheisiko machimuri tugutikana nayo nigo tukumera ne kyombe gekorkunga na kyo Luvida kyombe kyabasubati abo bachagite babere bakugurirana ebintu bachiramo barosire kyombe babere bagosegetana bagakire kibesa umurube no rokorkunga table banking no murubelio oirokopoko sana ni First Lady Rachel Ruto ase abasubati bakubika namo basangirelie besa yabonye kubato bulemeru kwenda koimuki at an interest rate bakubikira kitarikigete na kibonete kuirania kibese icho igo ekiombe kigia Luvida ine gaspa kokola asense moyo bonchi bagunchurire kibesa actually at a low interest rate kero kurigereria baikire barolenga yaya oikabono toligende other sources of money kero bemugetige tambukero kanyara kwa bakorangeri umwegeri oyobetega kubaigeria ngakibabwenete korosi sabuni wetere bintu bitogutumika nyomba kera lituko bona bonege tunguza umu endimu chinyanya nchiroro chiri chikoro kunga bondeka kero gwatalire chirugari ngota kore nyanyere ngiye uchikukarangira chingeni chiaora kingo nyorolinga chinyanya nchiroro konyara maybe asalikire maybe lifinyika ikapasuka chinyanya chinchibwate ngenjo sana choleka nari gusangara baro batetenga ebina bibagutumika korosi sabuni yo gwesibeli gose sabuni yoko sibeli chianga akero kuri bona ige sabuni actually omatayo mo imefika 260 lakini barabwa sensema yabo kero kuri ya cost of production nabo gutumika 30 to 50 shillings agine kero koni nabo koni koika 180 shillings so nya watumite 50 shillings koroselia oma inasi 180 shillings okwanyolie faida ya 130 thiango tosange na baro batatebinga na kibero beire nikibawo chukokoro bonchiririo biga bwabo bwitsabuni mbabwate market already mbabwate tools bakorosiri binte biga
ngakibago chikonyora chindi mwechi ngakibago chikonyora kitungu zaumu chinyanya ichiga ngakibago chikonyora merobeli kibabikira se kiombe kiabo bateto sange na barabo toigwa sensemo yabona kibakoerera Asama lieta nguru kuteresa murama guru echiaredia kiombe kuru kwa Fridah women group itwagitagite 2016 asinjira yokwegenderera kiombe kigeito tukumira na limo mukinyi twakora table banking nko kora turi kero twaretire chibesa cheito nko bugori turi enjire ndonyo muntu bwatubumige kubusuno bwe school fees oira na ndo gwikumutinyu ndonyoro nyorire oira ni nonde na rubwate kugani kunde na ere chiamokonya kurwa bundo chinga kiatusirire mono andega ikatukarinjirinde tokore apart from table banking nande to gani semina bune chiga chokorosi gintu bune chisabuni kurwa bwekara twarosiri na batogo choko kugendera guchimutuge tusuki asinjira yokonyora ekinde kigyate buna abasubati gotomukia kwagenda kwarigi kwakora noani biasara bindi kwarigi chibesa kuiko mutinyi kwanyora nga kwanyorire chire na ndokoreta savings yorete na chiri kwabuguritio kwareta nturarira muchando ndasingencho nonyo yotamanyite biasara bono nkuna kwigasa at least nkwigasa tuli toikiri twanyorete nga tuli dormant karuta bwatikendo korabune kumbe tugasiri goko relax lakini bona singincho twebekirete ngumutinyo no choike nande ninganiri chibesa ngusave ne chinde kero kinde na imugeti ingirani nande china gutusuki singincho nkagere twachakire chibesa chinke lakini twagendereire bono iga account yitu ne bwate chibesa ndabatebi gakitubukirire nonyo uri utabwati kyomba singincho minus kyombe togokora kindi ekyombe ngo kwakira umukia na indekero gwasangire nabandi ngo kwabara obosemi nsa chinde ririmo ramo nkonyora uri bagotebire kindi utamanyete kero kire tayi bweka mwari gusuganye tumugaka akoretere tugocha kumanya kindi mugaka kareta nyumba ogenda igo turamanyaye nga isiko gani ngikegenderete nandi tugocha kunyara kurigia bono nduchinga giatokonyire yatubikira tikenda rogo chukuganya 10 na ndeteri goisana lakini bono koko genda niri tokeria onde bwoni nyanya yaye kuguika omutinyi ritogo chukomerana kwanyora nabwate savings chiri mugetu kwa twalire kwa iraniri ndocenga no mokoko asinginjo nanje okonyoronya na imugetu mutinyuri nganyitenga bali baminto nanje ngo chukubaire sande sideri mbwate bankonye tusirane ntubwati bo bakonga chibesa nga ingo chakurusi singinjo bana twanaranire ntumanyitenga nyarebe bunanko mwachi besa icho nyene cyareti bwate chibesa nere gaguchiena na guchiaso yundo mutinyo ndi muntu taigutigara na besa chiringa nga bono na imugeti mutinyo ara mbatebi nga besa timbwati mutinyo buno guika okonyora chibesa chironye 10,000 igongo kirete mesa litangana kero na chibekire mesa twamaguchaka savings twabeka twara chibesa chetu na kitubwate chingana na nda abandi bachaka kubugura Edieta yana nkuru kwa sipora kimuntu omongina bu mwalimu vuluku ego tolenkaga iga busingo abangina babaru Fridah women group twachagete kiombeke kare 2016 nonye ntwere chestete tukacha tukwere chestagati gabo tukachaka merry go round tukagendera na merry go round ya sama tukamange 2016 euro chenkare sana twarabeire kiombeke tukaragurira na bakachisuguri mega abangina abatwarura ale na barabo bakabona tuaikiriga along the way ngachanka umira actually ikininche na umirete nkanyore gento geko rukunga joyful women table banking gento nkero gechakire no mungino ruto nabwate table banking joyful women kana nya joyful women to aja nga introduce gente kia se kikundi ekegeito kia Fridah women group tugachaka kukora table banking tugatiga mangana alia merry go round tuangokora tuakorire buya sana tuakorire so well
nga tubwate chibesa chitu tugukabesa gaiga bona una rituko ria rero mwatwikira ni table banking twarenge gukora account yeito igere buya account we have a account tukorani lakini besa chitu nturi kubika account ni chibesa chitu tugukorera gaiga mesa era bangi namba ro yotagitiri bushiri na nyora yotagitiri 10 na nyora depending on shida y'omuntu ngo tene kyombeke ya tokonyire sana abangi na bamanyire kurigie besa abangi na bamanyire gukora ebintu nyumba mwawe gekogera ngoteberera ni turi buna turiga abanyakyumbawa abare drone mostly from area yiga egejicheke abangi na babachire step ndatebe ahead kubwa abangi na bangi sana na ende ntogendererete karonkurigereri nga abangi na buna abangi na bakaiga 15 yagekora twachagite kyumbe twachagite kugorera na chisuguri twarenga abangi na batano tugacha saba mpaka bono iga tuli 15 nkorora nga twapigira atwenene sana paka bono na togenderete twachitewe nga now we need business ekora chibesa ntubwate chisaine turakore nonye na bono tutaite nga tokore biashara bono asa group tatiga birio muntu akwenda bwerigerio oni chingeni oyo kwenda konda ngogendari twanyora ntubwate savings na loan yawe kwairani pero twanyora mo bisoye tukamanyanga nkorosia ali chisabuni nche nabeire nkumuri akamenya tildore tunonya karu muntu nkagaiga mpaka nkamo invite aicha konye kyombeke karo twagambite tugaitie minute ase kyombeke yitonga ndutagite tokore biashara mbiri biturakore ngento kiturakore kirato konye tonyore ebesa sa group so we decided of kugenda kurigia Mr Vincent na ndeke rona jitenga umanya na nche na monyoreta se forum ende asago somi ikarona beto yo mobonkara igo togoteberania ebintu na nche nkareto bungaini ubwesemi ya se kyombeke kiani bono rituko ria rero Vincent nanchete uchirega igase kikundi ekekitu rero ngoto somia remo na tuguchikorosi sabuni esabuni yo gwesibia ne kibande ne sabuni yo mute eye gusibicyanga nje ntaite ko semia bangi na bali sikugari amangana abiri ngeke ruisharanse tenka gentonke yora abe gogokora so asa bangi na bande litangania samangana ali abiri na teba ege ntonke roge ko kunga joyful women ege cool ebinte via table banking kamurancha simule abangi na baminto yenda mubeka namo abangi na 10 mwachaka na muchakera siringi 200 mwao mungino mwakabesa na aliemesa muntu tayo kwimukibesa chino ngamotenga no ne treasure mukaete ogochikubaria onde tayo koira besa chino chebesa chino mugochibagira aliemesa igoro mwakorero ro mwatewe bisana ira next month naende maumirana mura ni chibesa ichi igo konyango nonye no yotale oyotamaiti gwesibi okorumo gondo cha gwesibi botuko paka bwesibi ogende kyumbi mbako ogende kyumba ali onyora mangana mangao buna injo nyenta imogetenga gende kyumbi gite naye ngocha kumanya nga isabuni nkorosi buchire igabangi na karunka kenda asabangi na bande mwaumira nege kundi na mochakera asake no kugorera nebikombe okugorera ne tamos ngomageni gachire tugochusabe tamos kurumo muntu na murua musini ya musini mwagore tamos ya mumutienyi nomoko nyamwagurira abakungu batane tamos umukungu to isaransanka wate kyumbi mogende amo Malita na Vincent Ombaye nyakono director yekyombe kuru kwa Kira Powers rero nacha sekyombe kya Luvida kwa training goro ye koro sabuni chinete ni sabuni cho wisibia like laundry soap and bathing soap or bar soap ne yomote laundry soap ne ye wisibia igo ni training koro sabuni na mafuta chingini lakini rero twacha ku training kyombe kya Luvida igoro ye sabuni sengencho ngwa kanitole igo igento bakanetera ne sabuni ko baracha bandangiri round yen na wanko bisa mafuta chingini na bero binkoro stole na group endere iskali ere no kogani boko manye bintu binebyo nabo mukondigia sabuni echomote mono to gutumeka ebintu bya kawaida nabo gutumeka matoke kurumugondo nabo gutumeka mapaipai alia matobu nabo gutumeka chinyanya chiri chafinye kireta ichiringi ya mono no ichiri abantu bago tutachikoro kupandeka ochi finyete buyo gachibeka chikemiko nabo chikobe sabuni montale sibiri igo ebintu biri abangi na mono konya to gutuguta echine chibeso gutuguta buchiro sana ibi kobwa mono chikemiko nko bachiri rigoro mono na inde karatu achito ko research to anya tenge ebintu bito gutumeka mono nyumba obitumeke ko bato manya babikorosie sabuni anta bagwisibiri buna bono wisikorigeri ligora to bigete chinyanya matunda kitungu saumu nkira
ebionse n'ebintu bikorosia sabuni kobwa monekero togotumika buna kitungu saumu ne chindimu ne nyanya mbibwate chemical ime reagents chemical ngere tokobeka topical solution geko ngusobwa madini ali kuruji fruits ime yabeka se sabuni yagara unabono isikoliga libuya osabati abange batumire chemical mono mpaka chiasali ryobosio lakini sabuni yaito teli sabuni go bosaigo ere sabuni na ende kabeli yobo kero go isibeire sabuni yeye okonyoro bosibo bwera nesibwa lenge na ko bate madoado andega asire na kobwa mono ko insist olenge sabuni ya kartokoros lazima umuga koto kono obo musinini ngo konyole korosie sabuni lyatwara madini isaine agocha ko onoro mugaka nabo gutumika mugaka onchire ndimo sime yakatwa type chinyinge lakini madini aya naro na ya mana le sabuni etri sabuni bosaigo ne sabuni na indi nilyogo bantu besibeire abo mo parole testimony chingia sabuni ekero koligere buna bono ekero korosie sabuni bune yogo isibia laundry soap ekero cost of production tokoruka yani garame yukobeka soko ya rosia igere silingi 50 35 mpaka 50 lakini ekero ko yoni toko yoni emia ine faida isikoligereria talimbe senyo kwa sabuni emia ochioni emia litoko kwa nyolreli sabuni komita yali ineli sabuni 220,000 kero ko rusanie faida igotara se 2000 no bate faida yeli ichine chiba chitalinge ne sabuni yomote ekero cost of production tokobeka bese lyukobeka soko ya rosia igere silingi 70 sabuni squeeze yomote yaikire 260 wono no endora angalia abantu batenga nchumoi upanga chikato ni batenga nchuni moi ki wholesale na 170 muonia inu chiri chegoro mwalia likoko ko bakani na bado ko le biashara bia ogenda Biamana sana umanche muri elia buna bwabanya kiombe korase kiombe gya Luvida no bokoreri bwabo gwikira bone gase barambalire birengereryo asogo chaka omurobire bokorosi chisabuni asengencho kwenyorera enyere yabo ya kiraritko akondo mwanche muri etango turana mbake county ya Nairobi asoko imanya nga middle class income akibali bakonyora chibesa bali middle class yani mbali batajiri mono ende mbali bataka mono bale gatigati gabo ana kibono obokoreri bwabo bwabere nga kibagutumike stime nyinge bintu ne binge obotukibwabere bokorekana nga kero kurigeria nga no abantu bali bakonyora besenge gusi bakonyora bese nyinge batali gutumika konyora nga abantu abiga ba middle class ebintu ebyo barabuna bagutumike ebintu ebinge mbintu kibi kero obotukibwere okorekana ikembegia Kenya National Bureau of Statistics nigo babete bakoene kinga bali bakonyora chibesa between 46,356 goika 184,394 abuna tokoroka middle class noro cherenje korwa 46 to 180 something abuna bo middle class okonyaranga ebwate ebintu mbiroro bagutumika nyumba ebigo consume a lot of electricity buna bono babwate washing machines nyumba babwate deep freezers nyumba yabo babwate chi microwaves babwate chi refrigerators nabo igo ebintu binde byonse biri bigotumika estima kero ko ranga umuwaziri boboncherere Moses Kuria kera likurigirira ng'abantu aba abina bibintu bagutumika mostly nonya ko bagwaka na ebanko yabo pay as you earn asense meyende ngo contribute bale chibesi nyinge kabisa ase ensemo yestima kero kurigereria nga nonyine gari kero bagutumika of course ngotumika bara mafuta akeigo linde tali mange lakini ebintu mbiroro nendo also bagutumika ebinge bina biri bebi machali yechichuba cosmetics chijuice abayiga ensemeli yekenywegwa abana abantu bali bona ba middle class ebina byegatiye ebintu biri bagotumika akorendo buna bufutukibwa bere boko ene kigwa nonya nyomba nkonyorole ngamba bwate abantu abumete tokonyora baikaraste bosaigo nyomba babwate Netflix babwate DSTV yani bintu mostly biri bigo consume estima abokonyora abantu ba middle class ebina bintu mostly bagotumika nende baraba ngincho sana ochase uchumi ya Kenya ekiagera ngo contribute bare uchumi ya Kenya yaba kego kina igo manche mulire abuna bwa sense meri ya middle class nagani nkomanye se enchera yo bwengigo nabo gotengo turaligeria asense meri yo bolimi
Tomato bulimi no bwingincho sana ekero kurigeria sense yetu ya Kenya. Bulimi actually na bogo contribute chibesa chinyingi sana, lakini kentongerero kia berike gwesoke kigimanga sekta yo bulimi yanya komachate twara lideni kerengaki sekta yiga yo bulimi ne bwate lideni akero kurigeria nga obulimi sekta yo bulimi ego generate 22.4% ya GDP ya Kenya, eyuere around 113.8 billion. Chenchi besego contribute. Ekero kurigeria kero mwako yigole gochaka mwako yigo 2023 January ni goli deni as a sector yo bulimi liarenge 3.44 trillion according to roboti kurwase ebengi ya Central Bank of Kenya. Akurinde ninki yakogeranga sector yiga yo bulimi nigegendete gutwara lideni kerengaki akonyoranga tebe umulimi oyimukirie loan chiro gorire mbegu gusokondishira mugondo osimekire ngonyarore nga umulimi yoyo ibintu mbiroro biko chibya mu affect pengine ochionyora elos nabakonyora nga kento geria simegete murakerukire onyora low yields ose kwanyore mbure nyinge ya tule yasali amazao ose kwanyora endagere of course ya mirebuya lakini kerako yeira se chiro akwanyora nga chiro telibuya igo okwanyora ose kwanyora endagere inga ya ichuira se chiro nabone bituma kwanyora nga bye ichuire arabono kerago chikoni mete kero kwimukie loan no bekire nga kigetobwene toiranie loan kitambe bituma biri byame abega kuirania kwanyora nga otuguteire ligoli tarigo chikoganya nga ligoli gose bituma birayara kurwa se chiro amanya go chakoni okonyora nga otuguteire ligoli rinda chikwakane loan kwanyora nga onyorire losi asensemo yae igo a challenge nerorora negendete kwene kiwa asenseme osase sector yo bulimi ekero kurigereria nga chi sector chindo of course ngoe guchire elon lakini ngochibale vaira nikengima especially ekero kurigereria nga sector ya transport actually tikonyora losi sase nginjo yake ngonyorore nga egari goika eichuri abantu anya 14 sita oikebuguri abantu 14 egende teko enda kirenus oikeichuri abantu 14 bamanya kogenda lakini sector yo bulimi yatigere gutwara lideni akero kurigereria nga sector yo bonchere na baya sector ya manufacturing abakonyora nga chilon chabo konyora chirense kingima 17.2% goika 15.2% eyo eminetinga asense moyo bonchere wasa sector yo bonchere nige ko receive a loan ya 591.4 billion ase goikera aso mwaka buno gochikoera kwanyora nga babere bakoirani kolende ekere sector yiga ndotebe sector yo bulimi go contribute 22.4%. Sector yo bonchere leading go contribute GDP which is sense ya Kenya 7.9%. Nabo igo asense media manufacturing nabo go contribute 7.2%. Omancho muligereria aina ragende tagokolekana ase sector yo bonchereri kolende ntagete toraligereria sense media transport and communication. Kero kurigeria transport and communication of course nikere sector ngo egwere chibesa echichikogere sector iyo yagaria gose yakina lakini kero kurigeria GDP eri bakoire ni gochiase ense ya Kenya. For example sector ya transport and communication bakoire ni 13.8%. Abana bo at least bamachitigo ikera sector yo bonchiriri nere nsake especially asense yetu ya Kenya akara kuriringa ebinte binge bikoba imported korwa chinse chiri chesiko konyaranga antuli ku manufacture binto binga asense yetu ya Kenya etutegemete chinse chiri chesiko abuna bana igie shilingi ya Kenya yabereye ko yakoera chinguru wasige ko lose value akonyara bana ibinto korwa chinse chiri chesiko bikoba expensive ekero bigocha gocha sense yetu ya Kenya lakini tusakonyara chikampuni chichikora sibinde bya sense yetu ya Kenya export chibe chinge import chibe export chibe chinyinge import chibe chinge bantu na barusi ibintu kurwa chinse chisiko bararusi ebike sana lakini ebinge bibe produced in Kenya nabo igo cost of production ebense nabatora tebenga sector ya manufacturing no boncheria necho kwa chibesa chinyinge gochi asense ya Kenya kolendo mwanchi muliria atetora saso mutimo komuke gotoko irana toirana sentunde yo mwalia yo morobele bwense yo bonchire gotobasa kuskatobasa kanyagara kwirana ndasege Kerubo elinde ngomanye amange
wetu wa Gusii. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Ense Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulant na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Ense Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Omurigereria bwa television ya Ndizi chinga kichiri kwa veri gukukanya buno niko chekiranire egetese nikiyo na mbeye mogitize ya Ndizi TV niko kirinkira guchasore road show yoko nigeria riro bari Gusii nigelahire nigo turaikasore iryo tokomanyigo rujimero birijeito abaraye ba Ndizi TV nabo igumerane n'ababuatani baito bubunchoreria tutari kweba abanyangero baito iryo twisa musekigima chitarikie 25 chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwezemo ya nyokoe togindi marani miruka Nyamire Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja Moja tukorere kabito irenda bout yumu Kisii neri tukori kubwatia chitarikie 22 nigo turachakire imeyumu Kisii esemo ya daraja 2 Suneka Menyinkwa Itumbe Ugembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Numwerioye tukorere imeyumu cy'ubuzungu esokie amatuka yabere wemanye wegokie nagusangana Ndizi TV ubwensu bw'umu Gusii. Esimi yao nebwatu muchando na nigo etakeiri koroiswa gose kobekwe bintebia iliyegenderere gokobokorerie gose aye numero isi ya bwijisimi
na nigutagete asokore bintebyo iliyo chigotumia korosia eduka ya No Limit Phone Spares and Tools yeri miyumu chukisi nigo bakurwa koryo bwonsi mpabwate bintu buna soldering gun, electric cutting glue machine, multimeter, soldering paste, rework, battery connectors, SIM slots, camera lenses, fingerprints, fiber connectors, charging ports, charging flags, power switches, touch screens, complete LCDs, LCD pins, chirichinke, eche medium, nabego chirichinene, SIM card pins ejectors, chassis, back covers, leads, chispika, looping wire na tweezers. Nigo babwate chiduka ibere imeyomo chobo songo eyemo nigera samagacho Ahuru Plaza neyende ekabange na tea room opposite Uhuru Plaza asamange akira mainesimi asenamba enoti sano na ibere kianda isane yemo enoti sano na eyemo enoti gose umwakere Janet esimi asenamba enoti sano na ibere isano nemo isano na isato enoti kianda enoti. No Limit Phone Spares and Tools. Twaichanire koralia hugokwa kumugaka John Simba Onchiri korwa Nyansionko Esikimu igare mwana o Jonathan Onchiri Nyamato no mongina Esther Muraha no mugaka o Perpetual Nyakerario nise Grace Otebo korwa Matibo Margaret Arama korwa Kineni Isabella Onyambu korwa Keumbu Veronica Nyaboke Hesbon na Wilda kurwa USA Kennedy na Martha Nyagosira Wila kurwa Nairobi Ruth Sausi kurwa Nyaikuru Gladys Openda kurwa Nakuru Wycliffe na Rachel kurwa Canada Jared na Doris kurwa Magina Rifat na Evelyn kurwa Nairobi Clifford na Sarah kurwa Canada na Conrad na Sitinika kurwa USA Mumro mwabo Jerusha Nyagosira Tora Mary Sarah Martha Nyamato Ateka Kalen na Kombo Nkolera ya Miriam Ondara Okongo Osano Nyatundo Nabande Niganyomete kurwa bwomugaka Jona nomongina Marium Gikara kurwa Motagara Nigaro moko guchiase Morangi Osugo abwobonsi bari Nyagosira Penina Bathsheba Nyagosira Aska Christopher Nyangau Mwebi Momanyi Okeyo Nyabando Oyole Nyagosira Nigaro moigwa guchia Asonsongo Nabande Isemoke Rael Josephine Cecilia Beatrice Onchiri Vinik Nabande Bamwabo Nyambariga Onsongo Nyagosira Isaac Simba Omweri Suleiman Kiriago Nabande Sokoro ya Morara Ateka Kerubo Kevin Lulu Anyona Winnie Quentin Naomi Brian Rodney Sydney Virginia John Janzith Amira Nabande Nigari Sokororia Gochiase Dorin Juliet Nabande Omoberoye nigurarusugwa senkendu yenye gitari ya hema chitariki isanonemo chomutinyukane yorahabeli tukoli Alhamisi na koenigwa litukoli Ijumaa chitariki isano na ibere ahali sekenyoro ekia Taifa Village Nyansiongo Farm asebali bonsi banyolire no wakwa kubwatekana no gusirelirwa no yumwabo nigo twarure enkora yeito Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi.
Kivya kigima mwancho muli bitaseni kia Ndizi TV na ndingo kwaligania asentunde yo mwelio chinga kitagendete gusanga imeyo morobeli obwense iyo boncheria eto konyelia nga sinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital na bega sensemeri ya YouTube na bagotonyora wetera Ndizi TV News na bega sensemeri ya website na bagotonyora wetera www.ndizitv.or.ke asanga nanche ogoika omwelio kondo manchu muligeria litkoligoro omuraibwense nigabete kagosanga ase omubagani oyo muimenyo mucho Nairobi ase that regional symposium on greening the judiciaries nabeteka okwana nabana chibina litkoligoro asabeteka okwanera igoro yo goncheria kwelire ase orogongo rwa Africa abereka kubulia abantu abange tobeto okwanira mwanchu muligere yo goncherera kwelire asobere to kwemanyinga nintu abanyene tuagerire alire ligwoncherere tobeto kuboli gwasama tukamange tobeto gwesimeke mete ndobasa kubutole mete ovyo nabo igo totumike ibintu biri renewable nabo igo ekero gotugutana ene goto yawo kwaye tugutasencherere ndonge hanyana amasakara kwabika kando kwa samba sencherere ndonge elinde totange ogoncherera kwelire nabo igo bali bagosimike mete angene chindoche mete naro tabwene tegosime kwangene chindoche kiagera atwarira matuka mangi nga asinaro chinsemo omurakero bere ko ene kigwa nabo igo asa matuka bosiyonye tutarachi tikoligereria buya ngonyorole nga koncherera kwelire ngo shirore go to affectane ne mona sensitive ya Kenya keroro chenga bado antontora abatogo stomigo sentura abatogo twaro bumanyi boisaine na kitobwenete korenda biri bitwetanaine omanchumuli etyango tara umerana nere umuraibwense nere tuigwe na kyago semiro gongorwa Africa robero kulinda ogoncherera kwelire. The ravaging impact of climate change in our communities cannot be overstated. It is plain for all of us to see. Ordinarily, judicial officers do not take initiatives to act on their personal observations, but we cannot feign ignorance to the devastation that we witness. It is our responsibility to play our part, to inform ourselves, to listen carefully to the opinions and advice of experts, and to interrogate deeply the legal instruments available to us, to interpret and apply them to find solutions to disputes placed before us. We need to consider the instrument at our disposals to advance the goals set in climate change policies by our African legislatures. I am highly encouraged to note the depth of thought in your appreciation of the existential magnitude of climate change and of the imperative for urgent action by all stakeholders anchored on common institutional coordination. Although climate change is a universal existential threat, there is good reason for Africa's institutions and leadership to drive the agenda of mitigating its effects and eliminating the human activity that is driving it. The first reason is the fact that Africa is by far the least polluting continent, yet it is by far the most adversely affected by climate change. The entirety of industrial and economic activity from all of the continent's economies contributes less than 5% of the global greenhouse gas emissions. These emissions are the cause of a steady and dangerous rise in global temperatures, which have resulted in the extinction of plants and animal species, rise in sea levels, disruptions in climate patterns, drought, and desertification. The brunt of these adverse effects and impacts has been borne by vulnerable African populations residing in less developed parts of the world. Droughts are more frequent and more severe. Our region has undergone a 5-season-long drought
which has decimated domestic and wild animal populations, wiped out food crops, disrupting and threatening the lives of millions of people. Water stress caused by climate change has been devastating, both directly and as a driver of conflict over water and pastures. In addition to drought, African populations are experiencing floods, heat waves, and outbreak of climate change-related diseases. African livelihood, security, and development is in danger and will remain at stake unless we collectively wage aggressive combat to reverse the situation through policies and other institutional action to implement mitigation, enhance adaptation, and build resilience. The looming climate disaster is particularly tragic for Africa, which is entering a new, promising era of peace and prosperity as the continent of the future. Many vital indicators affirm that indeed Africa is rising, powered by its youthful population, energy, resources, and hope. It is important for Africa to undertake concerted action to win the war on climate change because it is disproportionately affected by its adverse impacts and also because necessary global responses to climate change are going to institute structural change. The institutional configurations and economic resets emanating from this structural change will install Africa not only as a continent of the future, but as the world's green economic superpower. Africa is abundantly endowed with all the resources required to power green industrialization. Our clean and green power potential is incomparable. Just to give you indications, 92% of our grid in Kenya is clean and green. It is the case in many other African countries, and the potential to make it the case in many African nations is real and is possible. Our clean and green power potential, as I said, is immense. Hydro, geothermal, wind, and solar power potential is super abundant. The mineral resources needed for green energy technology also exists plentifully in our continent. We are the world's youngest continent with a mean age of 25 and growing younger every year. Our people constitute a 3 billion strong market and a pool of skilled, motivated, and capable workforce. Future global sustainability will depend on a robust engagement with Africa in many fundamental ways. The world knows this, and African institutions and stakeholders must be ready for this engagement. And that is why this symposium is very important. I am very proud of the firm commitment demonstrated by the African Union in this matter. At COP27, which was held last November in Sharm el-Sheikh in Egypt, Africa's voice was clear. The development path taken by the world's economic and industrial powers is unsustainable and prejudicial to Africa and the global South. Climate change has brought home that fact in sobering detail. Africa is emphatic that although prosperity is an urgent goal to liberate our people from the indignity of poverty and inequality, the path of pollution is not an option. The African Union prefers a more ecologically responsible industrialization, one that promotes multi-sectoral climate resilience in agriculture and food systems, water resources, energy, transport and infrastructure, among others. We also insist
quite firmly that international development financing must be more appropriate for the needs of our existential moment in terms of how much resources is accessible, affordable, and adequate. In February, I was encouraged to witness the impressive level of activity accomplished by African group of negotiators, especially at COP27, as well as the various African climate change initiatives. The Committee of African Heads of State and Governments on Climate Change, which I chair, also coordinates various African climate change commissions that are doing extremely important work in many regions of our continent to implement the Africa climate change and green recovery agenda. It is a privilege to join our African brothers and sisters in this good fight and make our contribution to the defining struggle of our generation. Africa is alive to the imperative of this moment in a way that is simply inspiring. I will share with you Kenya's experience of this journey so far. From the very inception, our aspirations for economic development and shared prosperity has been inextricably tied to a firm commitment to environmental sustainability. In my earlier statement, I did paint the picture of where we are as a continent. I mean, the power of industrialization that has been premised on fossil fuels, despite its adverse effects, is what has driven industrialization in the world so far. The world today is at a crossroads. The crossroads being, do we continue the fossil fuel powered industrialization, which is destroying our globe with disastrous effects, or do we go green? I think that decision is no longer a decision that we are waiting to make. It is an existential threat that faces us as humanity, and the option is already made for us that we can only go green. The government of Kenya is also taking measures to ensure that every ministry, department, and agency aligns its policies, strategies, programs, and projects with our green agenda. Strengthening the role of judiciaries in addressing climate change in Africa, which is the theme of this symposium, is highly appropriate, and it is also of fundamental significance to our collective readiness to take up global leadership in post-transition economic and industrial order, and thus usher the world into a future of green, clean, and inclusive prosperity. I congratulate you for holding the 3rd Regional Symposium on Green Judiciaries in Africa. I also recognize that you are also holding the 3rd Chief Justice Forum on Environmental Law, as well as the 3rd General Conference of the Africa Judicial Education Network on Environmental Law. Critically, this event demonstrates beyond any doubt that our judiciaries have come of age. We cannot take this development for granted because our judiciaries will determine whether Africa's institutions exist and are ready to handle the immense mandate that a green future entails for all of us and for the world. Claims, disputes, standards, rights, and responsibilities related to the use of land and natural resources, the institutional framework for financing climate change, carbon trading and exchanges, and transition management frameworks are only some of the areas in which our judiciaries are going to be involved. They must, therefore, pronounce themselves in a manner consistent with the values and aspirations of a continent on the rise.
Greening our judiciaries will be inevitably multi-sectoral and interdisciplinary. Beyond local and international human rights, constitutional environment, trade and economic law, our judiciaries must be exposed to diverse fields such as ecology, economics, agriculture, food systems, trade and finance, carbon markets, energy, and infrastructure. Vyakigima omwancho muriria inere omurai wense chingaki agenete gusegeta orugongo rwa Afrika kugendera kulinda ugoncheria kwelire kondo mwancho murie na butambe no tobeto basemigwa tobeto kulinda ugoncheria kwelire anamo naso kulinda biribitu etanaire wesimeka emete gotanacha emete no mwancho murie gwikiraga abo nongo kolera omurubirio bweli tukolera gwikari tukolia ejuma na rutumirane asomurubirio wense yobonjere elindengo manyena kinabere ngo tarasichiro nare yale agendere gokorekana ase sector y'obonjere litrane Fridah Kerubo ngokoganiria obuligiriria obya